Бында ҡалыу башҡаса мөмкин түгел. Ҡайҙалыр сығып китергә кәрәк. Хәҙер ҡайҙа ҡарама ирҙәр ҡулы кәрәк. Китергә кәрәк. Мин Мин балаларҙы күрергә тип килгәйнем. Өйҙә юҡтар икән. Тарантасың бигерәк матур икән. Аттарың да һуғымға әҙерләнгән тиерһең. Бай йәшәй башлаганһың икән. Һин мине ғәйепләргә ашыҡма әле. Был тормошто мин үҙем һайламаным. Әлбиттә, был тормошто һиңә һайлап килтереп бирҙеләр. Һин дә бит пленға үҙ теләгең менән эләкмәгәнһең. Плен хаҡында ла беләһең икән. Беләбеҙ. Шулай инде, ул да бит хәбәр тиҙ тарала. Улай булғас, һин бик дөрөҫ эшләгәнһең. Ниңә кәрәк ул пленға эләккән ир? Уны оноторға ла мөмкин. Миңә лагерҙағы следователь дә шулай тине. Юҡты һөйләмә, Муса. Юҡты һөйләмә. Ярай, Ғайниса, бар. Ҡайтыуыңды ҡайғырт, бар. Бар, бар, Ғайниса, бар, ҡайтыуыңды ҡайғырт. Юҡ. Килгәс, килгәс инде. Бер туйғансы ҡарап ҡалайым әле тим үҙеңә. Ниңә кәрәк ул хәҙер туйғансы ҡарау? Киреһенсә, барыһын да тиҙерәк оноторға кәрәк, шулай еңелерәк буласаҡ икебеҙгә лә. Бар, Ғайниса, бар, ҡайтыуыңды Ә һин, һин онота алырһыңмы? Мин? Кистәрен йоҡларға ятҡас, йоҡлап китә алмай оҙаҡ уйланып ятам. Эх, барыһы ла элеккесә булһа икән тим. Һуғышһыҙ, пленһыҙ, һаҙыйһыҙ. Хәтереңдәме? Элек һин минең эштән ҡайтыуымды көтөп аш бешереп ҡуя торғайның. Шунан киске ашты ашағас, икәүләп тупһаға сығып ултырабыҙ ҙа, тау артына ҡояш батҡанын күҙәтеп ултыра торғайныҡ. Хәтереңдәме? Хәтеремдә. Хәтеремдә. Бөтәһе лә, бөтәһе лә, бөтәһе лә хәтеремдә. Йә Хоҙай. Ана шул тау ал, тау артында тал үҫә. Шул талдар янында һин мине беренсе тапҡыр ҡыҫып, ҡосаҡлап үбеп алдың. Йә Хоҙай, әйтерһең дә беҙҙең менән түгел, бөтөнләй башҡа кеше менән булған хәл. Ә мин кистәрен йоҡларға ятҡас күҙҙәремде сатырҙатып йомам да, Аллаға ялбарам. Эй, Хоҙай, барыһын да элеккесә ит дип. Тик Хоҙай мине ишетмәй, миңә ҡарата тамам һаңғырауланған ахыры. Юк, Тау. Тау бер ҡайҙа ла күсмәгән, ул элеккесә һаман урынында. Әйе, тау урынында. Тик бына күҙҙәремә генә ниҙер булды. Ҡайҙа ғына ҡараһам да, ни генә эшләһәм дә, күҙ алдымда гел Һаҙый менән һеҙ икәү. Юк. Юк, болай эш бармай. Әйе. Һин мине күпме генә ҡарғаһаң да, күпме генә тиргәһәң дә, әйе, хәҙер бер нәмәне лә үҙгәртеп булмай. Әйе, мин Һалыйҙың ҡатыны. Шулай килеп сыҡты. Әммә ләкин мин ғүмерем буйына һине генә яраттым һәм әле лә яратам. Яратам тиһеңме? Ә йәшәүен? Уның менән йәшәйһеңме? Һуң һин бит кирегә саҡырмайһың. Әгәр ҙә, әгәр ҙә саҡырһам. Ҡайтам! Әгәр ҙә түҙһәң. Нимәгә түҙһәм? Минең хаҡтағы ғәйбәт һүҙҙәргә түҙһәң, ҡайтам! Суҡынып китһен донъяһы. Уныһына ғына түҙермен. Ғәйниса, ҡайт миңә. Миңә һинһеҙ ҡыйын. Балаларға ҡыйын. Мин бит әле балаларымды һуғыштан ҡайтҡандан бирле күргәнем дә юҡ. Ҡайт, Ғәйниса. Ғәфү ит мине, Муса. Ғәфү ит мине, Муса, ғәфү ит. Минең бер генә лә ғәйебем юҡ. Бөтәһенә лә шул һуғыш ҡына ғәйепле, ишетәһеңме? Бөтәһенә лә шул һуғыш ҡына ғәйепле, ишетәһеңме? Ишетәһеңме? Ғәйниса, һин ҡайт. Ҡайт. Ә беҙ түҙербеҙ. Барыһына ла түҙербеҙ. Йәшәрбеҙ берәр нисек. Беләһеңме, нәмә эшләйбеҙ? Беҙ бөтөнләй сит яҡтарға күсеп китәбеҙ ҙә, унда өр-яңынан матур өй һалырбыҙ. Һәм өр-яңынан яңы тормош башларбыҙ. Ғүмер алда әле. Дарьялар ҡупҡанда, донъя ут йотҡанда, мин ҡалам тотҡонда, һин ҡалһаң упҡында. Сабыр ит аҙ ғына, ашыҡма китергә, һағыштан яндырма, яңғыҙым ҡалдырма. Сабыр ит аҙ ғына, ашыҡма китергә, яңғыҙым ҡалдырма, йәшәүҙең хаҡына. Күңелдәр ҡараһы йөрәкте өткәндә, яңылыштар яралы, яҙмыштар бөккәндә. Сабыр ит аҙ ғына, бирешмә яҡынға, ялғанға ышанма, яттарға ташлама.